Hei pawb, dyma vlogs lockdown fi. Da ni ag ail mis o lockdown wan, a da ni'n mynd i wneud rhywbeth dipyn bach yn gwahanol yn y fideo yma. Da ni ddim yn mynd i wneud cacena, ond da ni yn mynd i fynd i adeilad sydd i fod hefo ysbrydion yn yno. Dwi wedi cyrraedd, dyna mynd hynna yno fi gael i mewn. Mae'n edrych fatha rhyw ysgol fysach chdi mynd i, dwi'n edrych yn haunted na di byd. Dwi'n methu weld dim ghosts ar y funud. Ond lluniau hen. Ond gawn ni weld, gawn ni mynd trwy dibyn o'r dosbarthiadau. Mae wedi mynd dipyn bach yn dywyll wan. Dim ysbrydion i weld ar y funud. Dwi'n gallu weld dim byd. Gawn ni weld beth sy'n hwrna. So mae dipyn bach mwy dywyll yma. Dwi'n meddwl mae craig fi yma yn y joke arno fi, achos mae dol fi yma. Jess? Lle mae di mynd? Dim yma, dim mwy. Jess, fe'n iawn. Gei di dod allan o'n. Lle mae dol fi di mynd? Croeso ag eich newid slamio. Digon o hyn, dwi'n mynd i drwy'r sanctaidd. Hei pawb, yn mynd i gwely dwi yma. Mae wedi bod yn diwrnod hir iawn. Dwi dal methu cofio be nes digwydd, ond da ni wedi cael gwared o'r dol. A da ni'n gobeithio mae bob dim yn iawn rwan. Os da.